компания «Стокопт» и вся Украина поздравляет вас с днем рождения! Я хочу пожелать процветания, хороших продаж, креативных идей и много-много модной одежды. Удачи вам в справах, гарных партнеров. Всего самого наилучшего, чтобы ваши дела процветали и было много партнеров. Удачи! Желаю здоровья и хорошего настроения, всех благ и удовольствия жизни, благополучия, домашнего уюта, любви и всего самого-самого хорошего. Бажаю вам вірності як в ділових відносинах, так і в особистих. Радості, удачі, натхнення, цілеспрямованості. Пусть этот замечательный день станет новой ступенью к самым высоким мечтам. Пусть каждый твой день будет полон веселья и драйва. Смело воплощай все свои идеи, и пусть любая твоя мечта исполнится. С днем народження! Бажаю счастья, радости, тепла, и хай все справы идут на ура. Я поздравляю с днем рождения, желаю финансовой стабильности, успехов в вашей деятельности, благодарных клиентов. Ну то що ж, вітаю з днем народження, бажаю успіхів, процвітання в бізнесі та шалених перемог. Вітаю з днем народження. Бажати нічого не буду, так як щастя і здоров'я вам сьогодні повинні набажати вдосталь. І то є саме головне, а все інше залежить від вас. Просто нехай у вас сьогодні буде гарний настрій. Будьте мудрими і сознательними в прийнятті рішень, касаючись як повсякденних проблем, так і вашої ділової житті. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! С наилучшими пожеланиями команда «Стокопт» и вся Украина.